Kabur. Perjalanan paling ekstrim. Nggak nampak apa-apa. Lumayan lah. Tadi kabur kan, tapi nggak nampak. Waduh, asma. Ini agak terang tadi, gelap tadi kan. Gak nampak jalan. Ini agak lumayan lah bisa kelihatan. Wow. Wush, hampir. Tidak mau dia pakai tinggi ya. Dia apa ini, mobil apa ya kayaknya? Kereta itu. Ada pula orang itu kan. Mobil. Ini Mobil ini, mobil. bisa mobil dua satu, lampunya Satu matanya. aspal. Ini bunda sebelah kiri pula itu ya kan. Itu kan bahaya. Ah, itu kan bahaya kali itu kan. Dikira orang lah kereta. Iya. Rupanya mobil besar kayak gitu, truk. Tabrak, mati lah terjungkal. Balak dia. Ada mobil itu. Kayak mana? Kenapa ini? Takut dia lubang ke belakang, padahal tidak ada lubang di situ. Sebelah kiri kita ini yang lubang. Mobil lagi di sana. Iya, jalannya kecil. Wow. Aduh. Di banjir. Iya, padahal di gunung ya kan. Iya. Ini kan gunung ini. Bahaya kali. Wow. Wow. Banjirnya nggak main-main. Mana nih? Lubang Ini semua. lagi aja. Mau macam sungai udah datang.
Jalan kampung ini. Mm-mm. Aduh, Mampus lah. Terpaksa buang roda ini. Oke lah. pakai plastik mak tuh di kepalanya. Tidak pula terarah kena awak tadi kameranya ke sana. Astaga. Biar tertengok kan. Boh, mantap. Yang ganti helm. Karena hujan itu dan basah kepalanya. Tapi badannya enggak pula. Iya, enak banget. Oke lah, udah cukup.